Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alni video lucky draw-ko basako ong·atgen uni bidingo ong·a. Ia ticket-rang gimikan chu·gimikan bon·aha, limited ticket taria, ia changde king 4000 aro king 4000 chu·gimikan bon·aha. Bon·ani ja·manoba adita manderang call ka·kuenga, indiba ticket bon·ani a·selo gimiknade tikatna gita man·ja, indiba changgipino ong·ataio na·simang uniko bree rikskana gita man·gen. Donsogimin somai December-ni 11 ong·achim, indiba ticket-rang senggnang bon·ahani gimin, iako maina sengchae dongna inbako chanchi chinga ia draw date-ko da·o re·baenggipa, ia jani November-ni da·o re·baenggipa Sonibar sal chong·motan November 9 tariko draw date-ko tik ka·aha. Ia lucky draw-ko chinga Sonibar salni antamni 3 bajiode joljol kal·atainok, jerangan nina sikengachim 2:30 bajiode sokbaboha, 3 tiktako kal·atgen, somaiko tiktakon ong·atna am·enga, uni gimin late ong·e sokbaengode haida nikrikjanaba donga. Skanggipa prize ia Mahindra-ni Thar 4x4 diesel variant ong·a. Sawan man·anggen ia gari dal·gipa ga·sugipakora da·o Sonibar an·ching ma·sigen. Gnigipa prize-de ian Alto K10, iaba ramram ong·ja, sawan man·anggenchim uko re·baenggipa sal somai an·ching ma·sianggen. Gittamgipa prize-de Royal Enfield-ni Hunter bike ong·a. Ia bike-ba namen ga·subea, iako sawa man·anggen da·o dipet agana man·kuja. Ian brigipa prize ong·a, Sony-ni Smart 4K TV ong·a. Namen dal·bea 55 inch-ni iaba. Ia changode chinga limited ticket-san taria, gimik king 4000 aro ia changde bon·aha. Next time-o chinga nambate ong·atgen, jerangan da·o ra·rikna gita man·jachim. Senge dongbo, chinga nambate na·simangna organize ka·na gita jotton ka·taigen ia Tharrangko matchotani ja·mano. Re·babo aro ia program-o bak ra·ebo.